शागनि बागै मोजां रोखा अहालकनो केबता सोबायथो दैया शागनि बागै मोजां रोखा अहालकनो केबता सोबायथो Kaitoni hamari baisitini ne shalom Masang bimol deporma Ano phasa jatai phalakatani Mumbai ora asokjak lokoroni biskango tai kaitoni presence nono ok sengai nini biskango pasajak musangti remita depormano nang khabai khubai hada hamjak hamzago ni charita hamzago haga sabi hambai angkang kai o sangsara ka thangtong sak bono nang nini hikhnai gosiwai kaham probo hamya probo bebak jorabo boba hikka thake tongwai nukhong khalai tongmani nang tini loku buskango kaituni buskango nang kok dare kaituni kobudu nini buskango basaja mosang bimol debormano nang khabai khubai hada hamjak nang bo hamjago ketam chana hamjago ni charita hambai ma bai hamjang di ben aboni bagai lo ma bai shuri ma botong nana nacha ka pesha remita khain nang nasila sa bimolno agini se tini bimol re na nacha ha naithago hambai Dei phalakatani Mumbai ang mochang bimol deporma asokja lokoroni biskango kaituni biskango okoglugo tinini siming ohawo kathang tongsa jorani bagai mosangti remita depormano Ohalokno kebom tashibaita tinini siming ohaw kathang tongsa ani bebak tongmani maikul rangri ani mahai ninibo engkha hnai ang saklayo aboni maringai kanrobo kaitor sengno hamari khai tongthong kakan bisri Yang ban khanam sriya no go apu hambai kaitor sengno hamari khai tongthong amen kan sri nambo bimal biang kandanai boro lagi na ready kaya ko na Kupui hamjak matai khak chama bai shuri wei tong na nang suprayung de chano hamjak kono se chang bori na nang bebag ni bagai se chang gono khabai hambai re na nang ya shagni bagai mochang rekha ohalokno kebota shabaitha ya shagni bagai mochang rekha ohalokno kebota shabaitha kaitoni hamari basitini ne shalom Kasha lai mano Kaitoni tirul ma basitini ne shalom Lukung kana nila mas nam jago Thaya shagni bagai mochang rekha ohalokno kebota shabaitha Thaya shagni bagai mochang rekha ohalokno
ke bong ta shu bai thơ